Moin. Moi, dat ji dor sünd. Also, denn köönt ji mi ok foorts mal even so'n lüttjen Raat geven, ne? Hebbt ji mitkregen, wat de stellvertretende Präsidentin in de Bremer Börgerschaft, wat de fordert hett? Ja, de hett to ehre Kollegen seggt, de schöllt en beten mehr oppassen, dat se nich irgendwie mit de Spraak diskrimineren doot. Ja, un jetzt dröfft de nich mehr swattet Schaap seggen. Schwarzes Schaf, ne? Dat is diskrimineerend. Ja, dat dröfft de nich mehr seggen. Ik meen, ja, man mutt ok en beten oppassen. Ik segg jetzt ok nich mehr Negerkuss. Nee, dat is för mi söten Schokoladenschuum, ne? Ja, un Zigeunerschnitzel, dat segg ik ok nich. Nee, dat is jetzt för mi en Schnitzel ahn fasten Wohnsitz, ne? Aver, ja, Minsch, wat schall ik denn nu to miene Schaap seggen? De swatten, söten Dinger, de dor an'n Diek lopen doot. Ja, un vör allen Dingen, wat schall ik to dat lüttje Lamm seggen? Dat ik ehr Mudder nich mehr mit'n richtigen Namen ansnacken do. Also, köönt ji mi helpen? Wat schall ik denn nu anstatt en swattet Schaap seggen? Bitte meld di. Bit bold mal. Jo'n Buur Decker.